Un gran saludo a todos. En esta ocasión vamos a ver cómo podemos mejorar nuestro efecto, nuestro sonido de bajo, en este caso el instrumento virtual de bajo que tenemos en GarageBand, cómo podemos volverlo un poco más interesante y trabajarlo con un enfoque que nos permita lograr más cosas. Para comenzar, estoy aquí en GarageBand. Ya he grabado este bajo que está en la parte de abajo y es la versión MIDI. El primer paso que voy a hacer es dar clic sobre el icono del bajo, dar clic en combinar y en este caso me quiero asegurar que solo la pista de bajo esté seleccionada con el signo de aprobación a la izquierda. Una vez hecho esto, voy a dar clic en combinar y esto me va a generar una nueva pista. Ya tengo una nueva pista en formato de audio que es mi bajo. Ahora, con esto tengo dos opciones. El primero va a ser agregar un amplificador de graves, que es el amplificador de bajo. Voy a seleccionar este amplificador y en lugar de grabar mi bajo, lo que voy a hacer es que voy a copiar el track y lo voy a pegar. Ahora puedo pasar por diferentes procesos mi línea de bajo. Voy a hacer algunas modificaciones mientras que el bajo se va reproduciendo. La otra opción que tengo es trabajar directamente con los efectos de audio. Para hacer esto doy clic en la bocina, que es la primera pista de bajo que logré extraer, y voy a dar clic sobre el micrófono. Voy a dar clic sobre el micrófono que tiene la palabra clean. De aquí tengo diferentes predeterminados, diferentes presets con los que puedo jugar. Por ejemplo, vamos a intentar hacer algo con efectos de producción. Como estos efectos están enfocados al audio, puede que hagan algunas cosas no muy comunes con mi sonido de bajo. De todos modos, siempre es recomendable jugar y pasarla bien mientras lo hacemos. Por ejemplo, este último preset me ha gustado bastante, cómo agregó un poco más de presencia y de distorsión al bajo. Todo se trata de ir experimentando. Espero que esto haya sido de utilidad. Hasta una próxima ocasión.